Audio Jungle. Kardo nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Syria lapen Turkey adet along kedam tang arni chikli ka hijuk ajoini non pon ta kithi ge jang aphai kelong le aphai dopiklan. Turkey lapen Syria adet along kedam tang arni chikli ka hijuk pen hemrit kiru pen ajok hemchardon amukha kiru dun et pen ajoini penangan amuni datum sidami apran damnangdu. Labang so hemchardon amukha kiru et ajoini munit atum penangan apran damsi penangan atum aphan kithi aphai longpon pelang. Sitamenon bang suri plike brapho amuni datum aphan kithi aphai longpon pelang pusi birta tangdakpon. Hiri ang kangkedo rong asaratum perang kiamay kangipon. Nilip MSC constituency ke parlo hiri ang kangkedo rong asar atum thang ni pai krener kep arni hiri township along perang kiamay kangipon. Bangso perang kiamay kangipon nangkok alam theke rong asar bokoram rong pharpen kaning jepon ke rong bongkhat along mati nilipen kache koinot duar bagori along chainong pawon mati chainong chilong ke khangji pura sarkar pen order ki pipon aputhak ningkang samse alam thi chepaklangpon. Atheke hako fisar phusar penta karbi atumke arkoya chiklo pen therepo achiklo anke chainong kilo apor ke e karcho apor kalipusi ningjepon laben labangso chainong pawon bipon kok pusita non malom ke chainong kilo ahut ke lahaya sai dengpon nang neputa ningjepon anparda chainong jongsi latum ari deng le rok lo pulotangte penalty pharo pho an tu te det pulotangte chainong chelong pon pe puta ningjepon lasi lason aron ke kroi thek the puta ningjepon thu Lapen rong asar tension killing pen kaning jepon ke sangti arlong ke phor pen ajok rong arlo atowarta hengno laplo lapen sang langkhat adolong pen ha rong bongkhat an adak atowar ke sarkar pen selam ponang jiputa ningjepon atheke lahaya towar long kaike amata dampar kache helat pen ajok si towar hengno laplo puta akoi pipon thu Lasi hiri area malom arlong sangti mate sen gravel ki phorji aphan puthot akimi ke majok aphanta council pen order pipon pedat asonte mesenji pusi choni ripon choki hola pen philip tiso Karbi Anglong news lanili tum atowar cpdm dike road atowar ban panjang je sanglang hat tu rombong hata delongan labang soadak anak towar ke hin nota pini ani anta nili tum pan kasolam ji nanga salam pi pu angkek nili tum tek ponong le delo lasi Karbi Anglong autonomous council fan cm apen pwd department apan lapen Karbi Anglong autonomous council kato pe ke thiding pas tamini nili ke chuni kangtung panini tum lakar heri area arong asar lapen pasapi amai tum kachuni ri kangtung la lo prabjin pen nili tum pandala bangso atowar along alas bangso atowar phan nanglang pipon thapusi nili tum kachuning ripon pati krim si nilingin da silam ni chalo tantela chenong apawan di laso along na nang tum chenong chi andam dam hot na tum hala son receipt nang pima receipt avelo chenong apawan binong tum revenue ki anvek nang ji aphai na tum chini don delo tai ni tum bangai jon pen paro profit enana Kedamtang arni Meghalaya ahawar along India Home Minister Amit Shah Mithun Chakraborty Hema Malini atum BJP vote kerek amai nangke padu Lason si kedamtang arni Meghalaya ahawar along MLA anghoi BJP atum kachepahai pon et nangji aphanpura India Home Minister Amit Shah penchenglo film actor Mithun Chakraborty lapen Hema Malini atum East Khasi Hills District Mo Syndrome constituency along vote kerek amai pi kepamhan pon along aluhiaman pen chetong dunsi Uba Champlijang aphan vote kerek amai pedoponlo lapen BJP kachepahai ji aphan kachetong arat pen chethan chepare ponsi ing samjin pen labang so amai pachun pon Non-Kevangji MP election along Bukajan LAC pen AAP Ratchari Asong Ahin pen Bukajan Arat atum aning kehang abang phuaphan kapar jabdunji pu alam thi chepaklang pon Bukajan LAC Arat atum AAP Ratchari Asong Ahin pen 4,000 poisa ingti arong amikar Ronjit Hansi aphansi MP atiket pinangji pu kehang pedopon tanglo Rat atum pen berta kelong don ateng pulotangte non-Kevangji aningkan MP election kachepate along Bukajan LAC angkang Karbi pen chenglo kaprek akhearat atum aning kache theklong abang phu Ronjit Hanse hanjanglang so poisa ingti arong amikar aphansi MP election
Kachipati dun toiji aphansi AAP rachari asong along claim rapet ki theki ding asong japo Karbi Anglong chethan chimun ponpedu. Rada tum kaching ki kache than alam pipot ma pulotangti ronje than se alang like inot rat aphan ajat asai sitame ke claim pi aning ke hang pik lapen rat aphan kanghon kajen soke the aning ke me abang phu binong puta chethan rinti lapen anparda alang like inot ke claim don hai abang phu binong pusi AAP rachari asong aphan ke kroi arada tum ahin pen hokpon. Son si ke damtang arni pen pusitami MP election along bukajan LAC pen ke kachepate dun abang phu ave pin lang lasi ronjet hanse alang like bukajan LAC amatlo anparda ove kimi angbong pen alang lita inut rat sai mate rada sai ke claim arjangvet artalo puta chethan ponrinti. Am Admi Party laki Constitution aron ateng ke kroi a party binong puta AAP aphan ningkache the arat atum aning chepa thepon rinti lason si AAP rachari asongjong si sarkar banglo pulotang te Karbi Anglong arat akar I 6 sidul lapen Indian Constitution along ketok dak Article 244 ake nang pachon pivek po guarantee do pusi chethan pon rinti. Atheke Indian Constitution along ketok dakedo anke majoga phanta khamkheun elapen Constitution aron ateng pensi ajada saitame claim ponji pusi Arvind Kejriwal ahin pen waida clarsa pen ningje pangdak pon lason thak thak si Am Admi Party jong si sarkar charilong lo pulotang te Karbi Anglong along boreng ang hoitame ake joy pensi pipon edji puta chethan pon rinti bukajan besar kurube Karbi Anglong News. Nagaland Dimapur Indisen arong along thang ni phai krener kep arni kang sampor phai troksira minute phokep apor malong firing aputhak Indisen Youth Organization aning kang samse chepak langpon. Nagaland Dimapur Indisen arong along pang thek the atumpen hele amuke apmate firing lapen harlong pen kevar haihui aputhak ning ing samse pusi Indisen Youth Organization pen chepak langpon. Non Nagaland along election kiliji nang kilelu lasi election campaign pupen ajok gari ke chatpar pik lapen glass bottle pen kevar teka rong kapater lapuson ki chokchi pusi haladak ayu tatum pen party supporter atum chip hodut Indisen arong ke non ki khibom MLA Sri Moa Tosi Longkumar kedo arong lolasi haladak ayu tatum kopine chebohong chehori dokokna pusi ajowang aning vevang ta keton kelang sitami dopon Pulis atum adim anpale dun pen hele amu empty cell longpon lo lapen ake solivoilo arenga huke soke phuatum avelang pusi birta ke tokbom apora hudan chinipon